nous avons aussi... And we have to go. Je vous remercie, Monsieur le Président. But I appreciate it very much. I appreciate it. Maybe we're going to have to go a little bit quicker than this because we have a whole schedule. After, 2018, Trump anatukwana maiko ako Africa. Like, kutukwana maiko ako Africa. And nkhani imeneyo, mwina ena sitinaipange flap, komano ena amene tinali bwinobwino ndithu timaipanga flap. Trump anatukwana maiko ako Africa. Anawatchula kuti maiko aku Africa kulingana kuchimbudzi. Right? Anyway, Trump after zaka zonsezi panopa tsopano nzoona kuti anali ndi African Summit. Kwirina ma president ndi aku Africa out of 54 countries. Maiko 54 iye anangosankhapo maiko okwana 5 okha. Gabon, Liberia, Mauritania, Guinea-Bissau, right? Maiko ngati amenewa. Anali namina jawo Senegal kuti apite ku America akakambirane kumeneko. Nde summit imene ndithu ndi ya 3 days. Komano before 3 days sinathe kuma Trump watopa kale, like watopelatu kale. Komanso it just shows kwena kuti kumeneko kusukuti akwayitanira zinthu zoti zabwinobwino. Komano zinthu zimene akwayitanira kumeneko ku Trump afuna ayang'ane kuti kodi ineyo ndingapezepo chani, ndingapindule chani mu maiko amene awa. Andiso wangosankha maiko okhawo amene ndithu kuli zinthu zofunikira kwambiri zikulu komanso zimene iyeyo angazipeze ndithu mosavuta. Ndeno president oyamba atayankhula, it's like amayankhula president wa Mauritania. Akuyankhula muja anampanga kwenda kuti I think utakungu dula, like, yeah, we have to go, like, just quick. Summit ya 3 days. Tsiku loyamba kukhala meeting koma ma president amene wawa akutreatedwa ngati choncho. Guys. Okay, president wina kuyankhula akumpanga ulotango chwa dzina lako chani basi is fine. Basi aliyesa akungumudula, right? Chabwino. President wina Liberia akuyankhula, fundo imene wayankhulayo ilibe ntchito. Like kwa Trump ilibe ntchito. Fundo imene anayankhula yeyo kwa Trump ilibe ntchito. Despite kunena kuti ayitifuna tigenshulo limodzi yema kuti Trump chimene ayiona yeyo the good English, exactly. That's beautiful English. Like, where did you learn that? The president wa Liberia, mutu dendekele, Liberia sa. You understand? Mentality. Kaganizidwe kachinkhalamba kachutsamunda. Ndi amene kaka. Kumene kujako apangidwa achitisidwa manyazi kopya kumene kujako. English yabwino unaphunzira kuti. Like really, like iwe uyankhula mwana ndani. Awawa ndi ma heads of state. Ndi mitu imene ndithu ya maiko. Ndi ma president amene wawa. Koma kumene kujako Trump akwathirira ngati kuti like you understand. So anthu maybe mina anthu akamawuzidwa akamafotokozedwa mina samamvetsetsa, right? Muona kuti summit kukumana ukuku kumene kukumana Trump ndi ma president 5 yo kukusiyana ndi kukumana kumene adakumana ndi Ibrahim Traore ndi Russia. Ibrahim Traore ndi Russia amakumana ngati kuti ma partners, komanso akamayankhula amakhala ngati ma partners. Okay, timufuna ifeyo ma partners titere right, kuthandizana. Okay, inu tikuthandizana njira inu simuthandizana. Pamene Trump akuwapanga treat ngati kuti
ngati kuti makapena ake, you understand, makapena ake angochokera kunsewu kunkubwera and osati ngati mapartners apa palibe za upatena. Iniwo mutha kuona mmene the speech mmene amayankhulirana mutha kuona zoti zopoyera kwambiri and I think sometimes akuchita bwino ifuna kuti ngati ali anzeru ngati ali anzeru ma president waziganiza kuti guys ukuti kulibe chimene tingati ukupabe chimene tingapezepo, right? Nde zinayutsa madebate kwambiri kuti guys taona zimene anthu akuyankhulidwa taona ma president akuyankhulidwa zizi, like what is this, right? Ndi imeneyo to me it's an insult. Kumene ndi kutukwanidwa Africa about kikhenga tukwanidwa, like really, like you know anthu amene wawa like this is the way you treat them. Mwathira choncho anthu amene wawa awathira mosakhala bwino kwambiri ayesa kungoyankha kuti guys ndeno iniyo iwe ukambirana chani, like iwe ungabwera mene kukambirana chanzero palibe. Trump mwewo sakuona kuti atha kumathandiza komano akuona zoti atha kupanga nawo business, komanso business imeneyo ndiona kuti ine ndingapindula chani mu mayiko amene wawa, ndingapindula ndalama zingati, ndingapange chani basi. Nde issue yambirira ndimeneyo moti utsamuna ndomene. That's why ku Africa tikufuna achinyamata amene alibe mindset yachitsamunda, chifukwa amene ausa amene ali umeneko ndi mindset yachitsamunda. President akamuza president zake yes sir, really president akamuza president zake komanso Trump yesa akudzoza ku Liberia, like kwambira kale after the two independent anamba kwankhanyizo mwambira kale like that's a beautiful English, where did you learn that? Yes, tachedwatu. Anyway, nde tukuyenera kudzuka, okay? 1, 2, Russia ndi Ukraine. Ukraine ikulengeza kunena kuti yapempha ma organization international amene amayang'anira za chemical weapons kuti abwere azayang'ane ku Ukraine, chifukwa akuganizira kuti Russia imagwiritsa ntchito ma chemical weapons mu dziko la Ukraine. Akuganiza choncho chifukwa pali anthu angapo amene aona zoti anali ndi ma chemicals they suffered, right, after mabomba kupanga attack mano panali ma chemicals ena ake amene amaletsedwa kuti pa nkhondo asagwiritsidwe ntchito. Tingoyerekeza kuti bomba lija likaponyedwa bomba ina amakhala amankhwala ena ake oti kuponya ndoti dali limene lolo kati ngokhala lilongwe ndoti lilongwe iseyo kukhala ndithu mankhwala oti apanga affect anthu mphuno mwawo then abweresera matenda kapena kufa kumene. Nde akuganiza kuti Russia igwiritsa ntchito ma chemical weapons, mass destructions. Ndeno Russia so chimodzimodzinso yapemphaso maikoso international so kapena apemphaso ena international ena organization amene amayang'ana zimene zikuti azapange check. Remember ku Israel iso anazapangaso check, ma Israel atapanga claim kunena kuti Iran ikugwiritsa ntchito chemical weapons, atakapanga check anapeza kuti kulibe. Ndi apa asafuna abwerese ku maiko amene wande sitikuzizira akugwiritsa ntchito ndani. Uyu akupanga claim kuti akugwiritsa ntchito chemical weapons, uyuso akupangaso claim zomwezo kuti akugwiritsa ntchito chemical weapons. Nde we don't know who is who pano sitikudziwa koma nkhani imeneyo. By the way, pali Russia yapanga show off mabomba awiri, Iskandar ndi Yas. Bomba loyamba limene amalisha kuti Iskandar komanso zina lakenso linamandikira ndi limene bomba limodzi lanyenya barracks yonse. Bomba limodzi lokha lanyenya barracks yonse nyenya limenelo ndiye bwana ngati la pang'ono bunde
arusaso bomba lina limene likutchedwa kuti yes. Bomba limene lolo ndilona kuti kulemera kwake ndi 49,000 kgs, litha kuyenda mtunda wa 10,500 kilometers. Chibomba chimene chimodzi chimene chocho, imene sinyukili yayi koma chibomba chokha ndiye achipanga show off. It's like I think afuna aonesa china Trump koma kuti iferu titha ku kuponya izi chimauti nde apanga show off zimabomba zimene zozo yo makwavuta ndithu kwavuta ndiyebe yeah, that is zimene ndithu zikuchitika kumene ku dziko lija la Russia ndi ku Ukraine. Ndiyebe nkhani yomalizireni yene ndiona kuti pakadali pano tinakamba za munthu wina wake uja amene wamwalira uja amene anali nduna ya matransport ku Kursk amene ujayo paja ifa yake anankhala rongozi panga ndebe likabunge kamene kamayang'ana zofuza nkhani imeneyo kuti tiyang'ane bwinobwino kabunge kamene ndithu kanayamba kulowelera kuti kayang'ane bwinobwino nde Trump osati Trump koma Putin wangoti timaofisi limene lotatsekana tokusa kwambiri tseka ndimaofisi limene lotatseka. Okay, andi bungwe solo yang'anira za zisankho kuti zisankho zimateri zimayenda bwanji bungwe limene lonso Trump so amene Putin sorry watseka. Okay, why? Sometimes zimakhala kwanena kuti especially ngati ma Americans ndi anthu oti akafuna kulowa eti anthu anyamba khala ndithu ndi intelligence ina yake yoti inyo simangazindikire kuti chikuchitika njani, amayang'ana amadutsa njira zoni zoti inuyo mkudabwasa kuti munthu anadutsa motani, right? Munthu amene ndithu anadutsa motani kuti pakana akafike kumene kuku nde timabungwe titi tamaufulu tamachani democracy timati America amakonda kugwisa ntchito kwambiri panganiza kuti afterwards kenako ungozindikira hayi ufulu palibe democracy pafunika democracy. Komano to be honest ngati ku America kuchako democracy amagwisa ntchito iwo zimene amapanga iwo samagwisa ntchito democracy amafuna zoti izigwira ntchito kwa anthu ena ma Africans azigwisa ntchito democracy koma osati iwo amankangana kuipanga impose but yeah democracy is good, democracy is freedom, everyone needs democracy, iwo ndi zimene amayankhula komano iwo fusunano kuti iwo amapanga practice democracy opeza kuti ndi zero kwa iwo nethu makhala kuti zero apanga zimene akufuna. Iwo apanga zimene akufuna iwo chimene anakaphera Gaddafi ndi chani dziko likulisambula chonchi chayi panopa sili mwa dziko panopa ndi dziko loti lazipwirikiti lazigawenga la chani panopa chimene anapitira kukang'ana za kukamupha Saddam Hussein kunchinali chani chimene anapitira like iwo like samagwisa ntchito democracy apanga zimene akufuna. Chabwino ngati iwo ndithu akuona zoti democracy amayitsata bwinobwino chilichonse amayitsata bwinobwino iwo sangaoneko kuti sangaone like uchifamba uchiwembo kusakadza mtundu miyoyo ya anthu umene kuchike ku Gaza ku Palestine kuti iwo chabwino sangangoti akulu anthu awamba tasiyene olomene kungopanga condemn kuti momwe mukupanga siza bwino inu ngati mufuna kulimbana ndi amene mukufuna kulimbana nawo. Why? You understand? Nde leaders ngati achina Putin acha amadziwa zoti asatulowe yankolowe awa kubwera arafuna yanganiza mu Russia kuti hayi apa pali ufulu apa watere nanga apa zatere iwo kwawo pamene ndako akupanga nde it's like aliyese akupanga dziko mwake vuto ndi ifeyo
anthu aku Africa amene tikumapita kumene kutako ndikumakazichititsa uchitsiru, right? Anyway guys, yeah. Guys, thank you so much. Thank you. Yeah, it's your sorry guys, video atali kwambiri. Guys, thank you so much. Good night.